Ya Bang, apa orang lagi Bang? Ada mau lagi lagi. Banyak kalau Bang, justru Bang. Ya, masuk dong. Wah, ini. Kenapa ini kan sama-sama. Itu. Sampai saya bang beda uang. Dan uang saya akan bilang, oh yang itu kurang bang, kami bang, kurang bang. Ayo, masih terus jadi bang. Ambil keuangan. Ayo bang, dua itu. Masih lagi pelan-pelan. Ayo malu bang, sama Allah yang itu. Kalau nanti kami kalau kita membuka. Ayo, Go back and look at the lower you. Abang ini tahu bang ya. Ayam jago di atas betul bang. Empat kali yang habisin. Jago pas bang ngomong bang. Kalau nomor satu yang habisin bang. Ya bang, aku kita. Yeah. Tapi hati kalian iya, emang nawe, anak-anak simpanan kuda. Beliau pulang bilang beliau jadi janda. Emang satu lama dan karena jangan mementingkan. Kita jangan ini belum yang tetap Satu tekan dari pertama, kita berarti bagaimana? Kalau setiap hari penuh dengan kesadaran, kalah menang aja ukuran bang, yang penting di hati kita jalan tadi ngomong ini. Jangan kata lo bang, manusia itu bohong. Manusia bohong. Maaf. Ya bang, cempaka putih banyak di sini bang. Orang doang banyak tahu kita. Gue nggak mau tahu lagi putih, secara putih sampai nama ini. Nah, sedikit copot lagi gitu. Oke bang, Muslim. Panggil tong lo, teman lo, lapang lo, lo mau kemana? Ngapain bang? Kalau main bola. Bang, bang, Gimana bang? Bang Bujo dibikin kali, anak kawan masih tutup. Gimana bang? Jagoan abang udah pada kali. Apa rombongan ayo udah pada mulai mati. Bang, kalau mau orang itu pasti kalau mau Orang kayu pakai gergaji bang, gergajinya harus tajam bang. Bertahun-tahun anak Betawi ngaji bang. Aku abang yang bisa tolong didengerin bang. Bang, mana bang? Bang, rumah. Bang, dari apa kecil bang, kecil cabai rawit bang, kecil, luar cari duit bang. Bang kasih tau ya. Lo bacain jangan melanggar pada. بجلالك. Hey!